Boys reveal. Sa boys reveal! Nakakatawa ka, guys. Jano Gibbs. Ay! Rupami Ang Quinto. hirap niya. Ano? Ay, Nagro-Rupami ka, di ba? hindi. Rihanna lang, di ba? Rufa May. Kaya mo yan. Okay, anong kanta ba? Sige. Ah. Ay, oo, nanalo. Ay, Oh. nanalo ka rin? Saan? Paniwalain. Sirit-sit na lang. Ah, si Richet. Ni Rupami. Yes. So, family. Quinto. Wala pa. Yes. Shit, shit, shit. Alibang bang. Siya laging to, yes. Sa lago, bang, bang, bang. Pag bumirit, parang tandang-dang-dang. Kaya mo yan. Sige. Shakira. Ano susunod dun, friend? Si Richet, alibang mo. Shit, shit, shit. Alibang bang. Yeah, yeah, yeah. Siya laging to, sa lago. Wow. Ang hirap niyo kami.